Snuj się, snuj bajeczko, a było tak, niedaleczko, właśnie tutaj nad rzeczką, mieszkała wdowa z córeczką. Córeczka, chociaż mała, swej matce pomagała. Zamiatała podłogę, pęła grządki ubogie, chrust zbierała też czasem, bo mieszkały pod lasem. Niosła proso dla kurek, a zwała się po prostu Czerwony Kapturek. Widziano ją bowiem nierzadko, jak krząta się przed chatką, w ogródku i na podwórku, w czerwonym kapturku. Tak się zwała, jak się zwała. Często w niebo spoglądała, w modre niebo kędy ptaki szybowały pośród chmurek. Teraz wiecie, kto to taki Czerwony Kapturek. Nie mruczek, nie burek, nie jesz, nie ptak. Czerwony kapturek, to ja zwym się tak. Mam warkoczek, modre oczy, buzię mam jak mak. Nie mruczek, nie burek, nie jesz, nie ptak. Czerwony kapturek, to ja zwym się tak. Był Gajowy u mnie z wieczora i przekazał, że babcia jest chora. Trzeba jej przynieść go lekarstwa. Ja nie mogę zostawić gospodarstwa. Muszę kota napoić, muszę kozę wydoić i przygotować mleko i nakwasić ogórków. To przecież niedaleko, skocz do babci, Czerwony Kapturku. Nie trać, córeczko, czasu, leć do babci, do lasu. Idź prosto jak ta ścieżka, nie zbaczaj tylko z drogi, bo tam w borze wilk mieszka. Wilk okrutny i srogi, słuchaj mojej przestrogi. Biegnie Czerwony Kapturek, jak przykazała matka. Nie zbiera ptasich piórek, nie zrywa nawet kwiatka. Tu strumień, tam pagórek, a w środku ścieżka gładka. Biegnie Czerwony Kapturek, tak jak prowadzi dróżka. Na drzewie jej łóżka śpiewa głosikiem cienkim swoje leśne piosenki. Gil, siedząc na jednej z osik, też pragnął zaśpiewać cosik i dźwięczny wytężył głosik. Pam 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 tu tu pam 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 tu bur, tu las, tu lis. Lis by cię chętnie zgryzł. I lisy każdy zwierz. Śpiesz się, dziewczynko, śpiesz. Fiu, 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 fiu. Tryl, tryl. Pam pam pam. Tu, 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 gil. Wtem, kiedy śpiew gila zmilkł, zatrzeszczał w pobliżu krzak. Wilczych jagód zatrzeszczał krzak. I zza krzaka wychylił się wilk. I odezwał się basem tak. Witam cię, mój prześliczny Czerwony Kapturku. Nie bój się moich ząbków, ani moich pazurków. Oczernili mnie ludzie przed tobą, a ja jestem niewinną osobą. Ja wywodzę się z takich wilków, co nie krzywdzą nawet motylków. Ja mięsa po prostu nie trawię, poprzestaję na jagodach i trawię. A to, co ludzie mówią, to plotki. Chcesz, dziewczynko? To się z tobą pobawię. Może w kotki? A może w łaskotki? Czy w kosi-kosi łapci? Nie, wilku, ja idę do babci. Babcia chora i czeka od rana. A gdzie mieszka babunia kochana? No to spiesz się, Czerwony Kapturku. Babcia czeka od godziny już kilku. Pa, pa, panie wilku. Blask, kapturka, kapturka.
Babka sprytnie z mylewą pułapkę złapie babkę już za chwilę, gdy w brzuchu burczy, dostaje kurczy i nie wszystko, że aż burczy. Taki ze mnie wilk, bo wrogom dzisiaj z ogą dam nauczkę. Ja mam chrapkę i na babkę i na wnuczkę, gdy w brzuchu burczy, dostaje kurczy i nie wszystko, że aż burczy. Taki ze mnie wilk. Zaszumiały drzewa żałośnie, zatrzęsły się dębowe żołędzie, zaterkotał derkacz na sośnie. Co to będzie? Ojej, co to będzie? Co to będzie, czerwony kapturku? A wilk stanął przy siódmym pagórku, podwinął pod siebie ogon, rozejrzał się, czy nie ma nikogo i do babci w okienko zapukał, po czym schował się szybko za murek. Kto puka i czego tu szuka? To ja, babciu, czerwony kapturek. Borem lasem przybiegłam tu sama. Z lekarstwami przysyła mnie mama. Jaki dziwny masz głos. Bo mam chrypkę. Nie zdążyłam cię dojrzeć przez szybkę. Podejdź do okna. Niestety nie mogę, bo po drodze zraniłam się w nogę. Lewo stoję, wpuść, babciu miła. No i babcia drzwi otworzyła. Możecie sobie, moi drodzy, wyobrazić, co się wtedy stało. By opisać to, słów jest mało. Przerażenie zaciska wprost gardło. Powiem krótko. Wilczysko się wdarło i ryknęło. Mam chrapkę na babkę, gdy w brzuchu burczy, dostaje kurczy i jem wszystko, że aż furczy. Porzekłszy, wilk połknął staruszkę, tak jak wróbel połyka muszkę. Ale kiszki wciąż grały mu marsza, bowiem babcia, osoba starsza, była koścista i chuda, więc mu obiad nie bardzo się udał. Brzuch mam pusty po takiej potrawie. Przyjdzie wnuczka, to sobie poprawię, ale zanim ten ptaszek tu sfrunie, przeobrazić się muszę w bambunie. Schowam łapę, bo widać pazurek. Idzie, idzie czerwony kapturek. Kto tam? No czerwony kapturek. Borem lasem przybiegłam tu sama. Z lekarstwami przysyła mnie mama. Wejdź, kochanie. Już idę, już lecę. Babciu, a może zapalić świecę? Nie, ja wolę, jak jest ciemno. Chodź tu, kapturku, przywitaj się ze mną. Babciu, taki dziwny masz głos. Dlaczego mówić przez nos? Jesteś głupia. Ugryzła mnie oso. Zresztą nie wtrącaj się do mojego nosa. Babciu, dlaczego jesteś na to tak zła? Bo za długo do mnie szła. Zresztą nie pytaj już więcej. Babciu, a gdzie twoje ręce? Pod pierzyną, bo mi marzną na zimnie. Przestań pytać i usiądź tu przy mnie. Babciu, ja się trochę boję, bo te zęby są jakieś takie nie twoje. Dobre są każde zęby, które prowadzą do gęby. A że jeśli mi wygodnie, zaraz ci to udowadnię. To rzekłszy, wilk połknął dziewuszkę, tak jak wróbel połyka muszkę. Oblizał się, jęzorem mlasnął, wlazł pod pierzynę i zasnął. Nie troszcząc się wiele o nic, ale to, moi drodzy, nie koniec.
O nie, bo właśnie z Dąbrowy szedł w tamte strony Gajowy. Posłuchał, co Gil wyśpiewał, posłuchał, co szumią drzewa, potem jeszcze przebiegła wiewiórka i tak się dowiedział o losie czerwonego kapturka. Przez lasy, przez Dąbrowy wędruje Gajowy, na trąbce w lesie gra i gra, a echo niesie trarara. Ma broń nabitą w dłoni, ta broń go obroni. Niestraszny mu jest niedźwiedź zły, niestraszne mu są wilcze kły. Przez lasy, przez Dąbrowy wędruje Gajowy, na trąbce w lesie gra i gra, a echo niesie trarara. Gajowy idzie, wydłuża krok, bo już dookoła zapada mrok i głos puchacza leci przez knieje. W oddali chatka babci widnieje. Idzie Gajowy, patrzy przez szybkę. O, tu potrzebne działanie szybkie. Wchodzi do środka, zapałkę świeci. I cóż zobaczył? Zgadnijcie, dzieci. Wilk pod pierzyną spokojnie chrapie. Trzyma czerwoną czapkę w łapie, a brzuch ma taki pękaty, że zajmuje nieomal pół chaty. Gajowy mu do gardła przystawił dwururkę. Hej, wilku bury, łapy do góry! Coś zrobił z babcią i czerwonym kapturkiem. Oddawaj je, bo ci szyję kulami zaraz przeszyję. Oddawaj tu babcię i wnuczkę. Liczę do trzech, a potem... Już, już jej oddaję z powrotem. Tylko niech pan tę lufę odsunie. Muszę się wytężyć malutko. Masz pan, babunie. Razem ze wnuczką. Niech pan nam Gajowy żyje 100 lat albo i więcej. Gajowy był w siódmym niebie. Okręcił babcię dookoła siebie, uściskał się z czerwonym kapturkiem, a wilka związał bardzo mocnym sznurkiem i zawiózł od razu do Warszawy. Oto jest koniec bajki i koniec zabawy. A wiecie, co się z wilkiem dzieje? Wilk pożegnać musiał knieje i zamieszkał w warszawskim zoo, gdzie mu niezbyt wesoło. To też jest na wszystkich zły i przez kraty szczerzy kły. Nie podchodźcie do klatki blisko, bo to bardzo niedobre wilczysko. A teraz już, dzieci, koniec. Nie pytajcie mnie więcej o nic, bo gdybym coś więcej wiedziała, to bym wam sama opowiedziała. Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak, czerwony kapturek, to ja zwę się tak. Mam warkoczek, modre oczy, buzię mam jak mak. Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak, czerwony kapturek, to ja zwym się tak. Mam warkoczek, modre oczy, buzię mam jak mak. Nie mruczek, nie burek, nie mierz, nie ptak, czerwony kapturek.